Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Romzan mubarek. Aijja 27 tarík, 3 mac, 2025. Aijja yó házir óilam onorár muúntu kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí aziya onoráre hóbor hoiyúm dé Aikkafottú lóti cúru gorí. Añára sáitwe Aikkaf ziyán asé, Aikkafor IDP kempottún giyói dé hailla 26 taríkor din militari zaiyóre 100or uore Ruáingar juan juan fuain ókkol dóri dóri loi giyói. Tóile IDP kempottún iín honó zar górotte tákedde manúic noó, IDP kempottú loi zadde. IDP kempor mazé zaiyóre aró tará dómki ókkol diyé dé militarir torfóttun, tuáñrár fuain zedún asé, 18 bosóror uore 40 bosóror lamar dormiyanot zedún fuain ókkol asé, manúic ókkol asé, iín beggún añáráre diya foribó, Mog loiyóre larái goríbolla héen hoi. Tóile añára Ruáingar fuain kiyólla Mogoré dibó náki militariré dibó, onorá sailé buzí faribá. Tóile giyói dé yóntu 2 din age Mogor torfóttun statement lekíyore Arkan guñçar mazé zanai diyé dé, Arkanor mazé zedún zati asé, zedún zat ókkol asé, héçe musúlman zatoré nodóre. Tará aró sóuwa zat asé dé hín beggúnoré hoiyé dé, 18 bosóror uore 40 bosóror lamar dormiyanor mazé zedún manúic ókkol asé, iín beggúnottún training diya foribó, Arkanor mazé tákedde óile, larái goríbolla buli noó. Tóile tará oinno oinno dec ókkolor mazé héndilla bicí dec ókkol asé dé, zedún manúic asé, 18 bosór furaiyé héen hoilé mottón átiyaror training ókkol de féle. Ek din larái gorá foillé kiyólla zar gaáre te sómoli faribán, zar decóre te héfazot gorí faribán héen hoi tará training ókkol diyére. Yián ekkán tará Arkanottún 17wán thoonottún Moge 14wán thoon kobza gorí félaiye héen hoi tará torfóttun elan goijjíl, elan gorí. Tóile iínor mazé ehón ar tinnán híinor kobza goríbolla tará híkka matá nogómar. 14wán thoon kobza goijjé dé híinoré tará héfazot rakíbolla buli hoiyóre, manúic ókkol training dibolla tará elan gorí diyé, aró héndilla manúic ókkol zai zaiyóre training der, ki maiyafuain ki morotfuain, ze honó manúic Arkanor mazé tákedde óile training diya foribó héen hoiyóre Mogor torfóttu elan goijjé. Tóile hotá yiánoré buzí fari, ítara Ruáinga musúlman zeén asé, iínoré nogóne Moge. Samma Murung, Hindu Borgua, Mog, etará zati híinor loiyóre goríbo diya. Tóile ya militari ki cúru goijjé? Ruáingar fuain ókkol, tará dóno Mongdu Butidongor híkka dóno aái nofaré militari. Ze zagar mazé aái farer, Aikkaf, Copru, Mrou, tará e tinnán thoónor mazé zai fare diyére. E tinnán thoónor mazé zeénnin musúlmanor, Ruáinga musúlmanor manúic ókkol asé, 18 bosóror uore 40 bosóror lamar dormiyanor manúic hín beggín militarir mazé daféla foribó. Tará honó dhahañdi gorí liza fangói nozar, lizar de dhahañdi gorí manúic, kintu tará hoité ki hoór? Tuáñráre Mog zennúa Arkan Armi asé, Arkan Armiye tuáñráre sáñt nodibó, tuáñráre tará decítta mani noloibó. Tóile tuáñráttu tarálla larái gorí gorí tuáñráttu decítta bana foribó, eén óile tuáñra añáráre sáñt do. Héen hoiyóre tará militariye manúic ókkol dóri dóri lizargói, giyói dé hailla 26 tarikor mazé IDP kempor mazé zaiyóre 100or uore Ruáingar fuain, tará juan juan fuain dóri dóri loi giyói, maincór górottu noó, iín rastattún, duanottún, foñdottún héndilla lot faidé iín dóri dóri loi giyói dé. Yar age age zendilla kuli loi zaito, héndi hé sistem gorí dóri loi giyói goi, aijjó manúic dóri loi giyé dé híinor honó hóbor nofa. Acá gorí dé añár murubbi ókkol, añár bái boináin fottí ekzone dua goríba, añárár IDP kempottú zeénnin manúic ókkol militari loi giyé goi, iínor hefazotolla. Acá gorí dé onorá yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre hoiyúm dé Bangladecór kempor babute. Bangladecór muhájer kempor mazé zedún añár Ruáinga báiyain asé, social mediar mazé, Facebookot, TikTokot, ze honó social media platformor mazé hotábattára hoó, video wagaira bano. Iínoré añár torfóttu ekkán bicí gorí request gorá zadde, mor báiyain, zetará social mediar mazé video ókkol banor, añárár Abu Ammar sábore yóttun gereftar gorí félaiye, dóri félaiye loti. Añára onorá fottí ezzone Bangladecór hókumotor biruddé hotá kiyé nohoiyúm, añára faillé rikuwes goijjúm Bangladecór hókumotoré, añárár Abu Ammar sábore behosúr hálas goríbolla rikuwes goijjúm. Añára Bangladecór hálaf kiyé hotá nohoiyúm. Tóile e hotágan kiyólla rikuwes gorír héen hoilé, añárár kissú báiyainde Bangla hotá hoité hoité, rikuwes goitté goitté Bangladecór hálaf uddá hotá hoi féler. Yián ekkán añárálla dhoóñr mosiyot óiyoré tíaibóu. Kiyólla héen hoilé cóñço cóñço bídibi híinoré Bangladecór dhoóñr dhoóñr nius ókkolor mazé tulér ela. Zendilla añár mukké nohoóidde, aññí ehón sosiyal midhiyar mazé hotá hoóir hísafe, aññí onoráre ki hotá hoiyé de yían bái nohoóir, mani tarálla bóli añára zulúm háir, tará añáráre zaite noder, éndilla éndilla kessú hotá añárár sosiyal midhiyar mazé Ruáingga ókkolé tulér. Mor báiyain, zedún cót bídibi goródde, Tiktókor mazé ódde, Fesbukor mazé asó, mehérbani gorí onorá rasta híbattún duré tákiba. Añára faile ze zentú fari héntu rikuwes goijjúm. Bangladecór hókumote añáráre yar ageyó muhábbot goijjé, sármeyó muhábbot goríbolla hoiyóre añára rikuwes gorí. Añára fottí uggúa báiye yar age héndilla hoói félaiyé dé óileyó, muúmikká añára Bangladecór biruddé óde héndilla hotá nohoiyúm. Acá gorídde onorá yiánoreyó buzí faijjó. Añára decór baáre bútore zedún añár Ruáingga musúlman asó, onorá fottí ezzone dua goríba añárár Abu Ammar sábolla. Añárár Abu Ammar sábore aiyódde háliya 28 taríkor din kuúçor mazé tulíbou, kuúçor mazé hondilla fáisala gorí de yían Allah Gofurur Rohím zane. Tóile añára zodi ki Allar hañsé endilla raitor mazé aijja Cóbe Kodoror Lailatul Kodoror rait aijja. Tóile aziya endilla uggúa rait muúmikká aiyédde, añára onorá bicí saiyé din híbare dhoóñr mone gorí, ruza kuriyó baade lóti añára din híbare, añára din híbar mazé bicí ebadot gorí. Tóile añára din híbare Allaye zodi ki aijja din híbare Cóbe Kodor sóiyi sóiyi banaiyé dé óile kiyólla, añára zodi ki dua gorí dé óile Allah becók kobul goríbou. Añára onorá fottí ezzone muúmor rait ibár mazé ebadot gorí Allar hañsé rait nicór mazé át tuli dua goríyum dé, añárár Abu Ammar sábore aiyódde háliya behosúr hálas gorí douk héen hoi, añára fottí ezzone dua goríyum, yián añár torfóttu onorár hañsé rikuwes. Acá gorór modde onorá hotá yiánoreyó buzí faijjó. Ehón onoráre añárár uggúa murubbir ekkán kilif funaiyúm aññí. Fura koumottú funa foré dé endilla ekkán hotá. Añára fottí ezzone fúni sai, añárár murubbi báiye fura Ruáingga zatiré ki rikuwes goijjé ar ki hoiyé de yían onorá fúnile buzí faribá. Duk mehénnot óileyó ekkána gorí onorá murubbi báir hotágan fúni zo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingga Taáin Ansar Mojlisor báiyain, bicí bicí cúkuriya. Allah tabaraka wa taala zedún báiyainde koumor hédmot gorór, Allah tabaraka wa taala onorár dilor muradoré fura gorí douk. Bicí bicí mehénnot goródde báiyain ókkol hókkor uore. Toi onorár mehénnotoré ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Zedún onorá dilottú neelaiyóre hotá tiri bair gorór, hókkor báiyain ókkol asó, onorár bicí bicí cúkuriya. Ar hodún Ruáingga buli, Ruáinggar namor mazé Ruáinggalla ducmoni goródde asé. Ógor Ruáinggar nam diyé Ruáinggalla ducmoni goródde asé. Kiyólla Ruáinggar bútore tin sair kisím Ruáingga óiye. Ek kisím tará ze honó surate Bormar hókumote polisi di óggoi, zikká gorí óggoi, taráre Boma Muslim, Mema Muslim banai félaiyé. Ruáingga Muslim gán haçi di félaiyé, Ruáingga gán haçi di félaiyé, Muslim gán raikké. Gom gorí kéyal goijjó hotá. Muslim gán raikké, Ruáingga gán loi félaiyé. Kiyá? Zedún Ruáinggar de asé, elómdar ókkol asé, beggúnor soiya haçi di félaiyé Bormar hókumote. Giyé ende dhanda loiyóre gúredde. Duniyai agagura duñredde, Ruáinggar namor mazé Ruáinggar bisi bisi hár, Ruáinggar nam ende awaz der, mogor bútottún Ruáinggalla buli óre ham no gorér. En duniyai ottá félaiyé. Ó mor báiyain ókkol, onorá buzón niki? Ziínor hún foijjonto tabbe adde dalalor hún boni zaiyóre, Ruáinggar nam di diyóre, Ruáinggar de asé bodnam ókkol goródde, Ruáinggar de asé confuse félai dódde, confusion félai dódde. hé, translate gorí gorí aró onora hín torika félai dógoi. Honó no lager onorar zuban. Hín félai dógoi. Zin hókkani robbani midiya ókkol asó, onora awaz do, onora hín añára fúniyum. Zitara zeté din mehénnot goijjó, yáloti tuáñr hók, right fafa foijjonto zin midiya boniyóre ham gorór, onoráre añárar matár taj maniyum. Mogor ehón tuáñráre midiya yó no hoiyum, Ruáingar midiya yó no hoiyum. Kiyá? Ruáingar nam dile mottor, midiya buli hoi nam dile mottor besa kini zagói manúic. Endilla manúic beci dahá zar. Hé hotálla, Allar waste zitara gorór, ó mor bái enekkol, yián sára tuñí honó kisimor kamiyab ói no faribá. No duniyait faiba, no akératot faiba. Háli ek kaferor sáñt diyóre kaferor fuañti asé, hácor gorá buli hoddé Allah. Ei tabber hún inda asé bodoli félo, toba goró. Tabbegiri ar no goijjó, ar hoto goriba, e tabbegiri goitte goitte Ruáingga koume aijja dec sára koumiyot sára ói giyé de. Din félai dógoi torika. Ar rifujir maze zin niki e dalal tabbe hodún de asé, ya tuáñra ar eggúa party, folana eggúa party, dosana eggúa party, kessú moloi party, folana party, in fattarazi no goriba no. Tuáñra mone mone goijjó de, añára in goille kamiyab óiyum, buijjó niki? Beggúnottú ruh yián asé. Zeté din no loi za Allaye, héte din foijjonto tuáñra mukabela goribo de, Mogol, Mog Bormar mukabela goribo. Tuáñra beiman ókkol, tuáñrar duara añárattú dec sára koumiyot sára ówa foijjé. Tuáñrar loi mukabela goribo de. Yián mani logói. Ar dalalai no goijjó. Aleme su ókkol, muháddesor nam di. Mastor su ókkol, mastoror nam di. Ruáingar nam di aró. Tuáñra de asé, zin niki duha dór koumore, koumore zulum gorór, in bon gorí félo. Honó party nai eçé. Suddigga suddir munafek ókkol. Partyr nam dóri to corom no lager. Rifujir bakka hé party goijjé de. Ó hálar bolot ókkol, tuáñrattú ya, tuáñra racon muta no dibo de muntu ya. In kiyó dóre racon hái faijjó de? Allaró mehemanor duara. Yar age rifuji accíl de hín, eddok mori giyói, báhai no fariyóre. Tuáñra giyé bidecóttu aiccí, muktu fulai felaiyó. Hé? Ham ki goró? Tuáñra ki dinor ham goró naki boddinor ham goró? Corom no lager? Sudir behaiya ókkol. Alemor namor maze, mastoror namor maze. Hé? Madrasa to ar hono hono. 20-50 madrasa asé bóli yar dhoóñr jamiya banai de. Suddigga suddir beiman ókkol. 20-50 alem banai faijjó na eçé. Damicor foribar izotte beggún thebile thebile de. Moloir nam dódde, muháddesor nam dódde. Ín torika félai dógoi. Torika félai dógoi ín. Toba gorí félo. Hoto cúndor gorí lain gorí gorí só zai. Ar ekko party. Hé? Añárar party zin de, añárar modot goró, añárar fouji modot goró, Amerikattún, bella koumottún. Suddigga, suddigga, suddir munafek ókkol. Taráttu kula tuáñrar fouji modot gora foré. Hé? Suddir bikari ókkol, tuáñra hoçé giyógoi 8 bosór, 10 bosór foijjonto. Maincór fun mari mari hái hái, koumore zulum gorí gorí. Partyr nam dór, on dór, en dór, in ki goródde? Tuáñra zeté din foijjonto tuáñrar bodnami hótom gorí no faro, eçé Ruáingar nam dóri ar partyr nam dórile tuáñra ezzone basi no fariba. Suddir munafek ókkol. Decór bútore munafek goitte goitte dec sára koumi sára Allar naformani goró, dec sára koumi sára uji uji. Eçé bar mulukot Bangladecot aiyóre de asé ki rang beimani cúru goijjé de abar. Ruáinga, añí Ruáinga. Tui Ruáinga no. Tui Bama Muslim, Mama Muslim boinnos. Tui Ruáinga buli ere de. Kiná hoó tor, tui Ruáingga de híyan, córof gorí hoói ai. Safai diyai. E mastor Zubaijja, e muháddis sá, giya Zubaijja, suddin nafak ókkol, tablet na de modorasa foijjá. Alemor nam diyére fura duniyaire añára Ruáinggar lidar, Ruáinggar zimmadar buli hoiyére, delegation loiyére bura bura hotá ókkol, Ruáinggar gulam banaibálla surot banaodde. Ín torika félai dógoi. Toba goró. Uddir munafekor hándan ókkol. Kei cúndor gorí tará asé, añára bóle en dhoóñr, añára asé zimmadar, Ruáinggar. Suddigga, suddir nafak ókkol. Ruáinggar duha dite ar hoto, ar hoto goríba, ar hoto duha diba. 8 bosór rifuji mar dahati gorí duha dila. Ar motto decót góliyóre tui Mogor héçe, Mogor gulami goittí né? Ar hodúne Mogor hát lamba bóle? Tuáñrar ar céçor mazé kiyólla lagai diyós? Faisal goródde uçá. Suddigga suddir beiman ókkol, tuáñr to iman búte nai. Ji, ji, mor báiyain, cúkuriya, hás gorí onora duk óliyo kilip gán fúinno de yíanor mazé aññí beca beci cúkuriya gorír. Yala añára saiyúm de, añára Ruáinggare loiyóre duniyaye ki hoór, ar musúlman dec ókkol asé de híine ki hoór, ar Bangladecór pablik ókkole ki hoór, yían ekkán añára kessú cómoi añára fúni sai. Mehérbani gorí eddúr zodi ki onora bidiyo fúinno de óile ar 1 minit 2 minit aní ki añár hotá gán fúni zo. Ehón Bangladecór pablik óite duniyar mazé zedún Islami tonzim ókkol, dhaik ókkol asé, iín loiyóre añára Ruáinggare loi hotá hoódde duniyar dec ókkol óddon. Añára Ruáingga aziya 2016 ttú 2017 ttú 2025 foijjonto 8 bosórottú 9 bosór añára rifuzi hísabe Bangladecór mazé así. Añára manúic hodún así? Añára manúic así de 14 lak. Bangladecór kemor hotá hoóidde. Bangladecór muhajor kemor mazé añára 14 lak manúic así añára. Híntun 18 bosóror uore 40 bosóror lamar manúic óibo de 4 lak. Ar 10 lak gura fuain ódde beçiyain. Iín aññí hoóidde hotá noó, dhoóñr dhoóñr lidar ókkole, dhoóñr dhoóñr siyasi ókkole hoódde hotá onorár muúntu aññí pec gorídde. Tóile añára Ruáingga zodi ki 8 bosórottú 9 bosór jenosaid háiyoré Bangladecór kemor mazé rifuzi hísabe así de óile, añára decólla ham goríbolla manúic hodún toiyar goijjí? Tuáñre aññí sual gorídde zendilla sual añáráre oinno decór dhoóñr dhoóñr lidar ókkole goijjé, héndilla aññí onoráre sual gorídde, añára Ruáingga iín zodi ki Bormáttu jenosaid háiyoré Bangladecór mazé rifuzi óiye de óile, 8 bosórottú 9 bosóror mazé tuáñra hodún fous toiyar goijjó, añára jenosaidor bodola lobolla? E juab yián keéngorí diba tuñí? Ó añár Ruáingga zat ókkol, ó añár Ruáingga juan ódde burá, aññí beggúnoré hoóidde. E hotágan sual tuáñre goillé tuñí hondilla juab diba de? E Ruáingga zati ibá sóiyi sóiyi zodi ki jenosaid háiye de óile, uggúa maincóre tuáñre zodi ki aññí ehór galali goijjé engori tuñí saá táko de, galali híyanor juab dibolla. Tuáñre zodi ki aññí tuáñr gaa uttore aññí bodda en hoilé, aññí tuáñre uggúa zodi ki honódin maijjé en hoilé, tuñí añáre mone rakíba de honódin fúñsaibolla. Héndilla añáráre Bormá zalem hókumote añáráre 40-50 bosór foijjonto jenosaid gorí gorí aiccé de, aijja añáráre 2017 ottún edún manúic mari félaiyóre añáráre decóttu théli niyalai diyé. Añára héndilla uggúa jenosaid háiya koum zodi ki sóiyi óiye de óile, añára jenosaidor bodola lobolla añára hozon tíyayi? 14 lak maincóttun ho lak manúic toiyar óiye tuáñrattú en hoódde? Aññí yó tuáñráre hotá yián hoóidde, ó mor Ruáingga zati, tuáñrattú yala hodún manúic toiyar óiye Arkanor mazé, tuáñrar decór mazé larái gorí dec azad goríbolla, ar 9 bosóror mazé 1 bosóre zodi ki 10,000, 10,000 manúic zodi ki tuáñra training di ful fulat goijjó de óile, tuáñrattú 8 bosóror mazé 80,000 manúic completely nalúa foittó. Óiye né? Añáráre zodi ke hé suallan goijjé en hoilé, tuáñráre añára zuaffán hondilla diyum? Ye tuáñra añáráre zuaffán diyaiyó, báiyain. Añára social media mazé media hísafe hotá hoóidde fura koumolla híssa loiyóre añára hotá hoóide. Añárattú onorár hálot dekíyore kessú zuab manúcore diyé fara foribó. Tóile ya tuáñra añáráre zuab do de, añára sual yíanor zuab hondilla diyum de. Añára zodi ke sóiyi sóiyi decór mazé zaibolla erada dilor mazé rakí de óile añára 9 bosór mazé ki gorí faijjí? Nizor decór mazé zaibolla ki ham gorí faijjí ar ki ham gorí faijjúm? Añárattú hotá yían añárattú dilot raká foribó. Añára to zuab yían no fair. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añárattún muúmikká zaiyóre ki goijjúm de, yala 10 bosór dói zar goi, añára refugee ói giyói de. Añára 10 bosór mazé kessú gorí no fari en hoilé, añára muúmikká 10 bosór mazé ki gorí faijjúm? Yían añárattú dilor mazé raká foribó. Añárattú fottí ezzon toiyar ói za foribó. Bangladecór kempottún larái goittó zaibolla, larái no gorí dec loi no faribó. Zedún mujahéd ókkol, dhoóñr dhoóñr mujahéd ókkol de hoódde, e Ruáingga iín de 8 bosór fán ya 9 bosórot uiththé de Bangladecór mazé refugee hísafe asé, tará toiyare ki goijjé? Arkanor mazé zaibolla, duniyaiye modot goríbolla. Tuáñra larái mazé lamisó, ó duniyaiye modot goríbo. Duniyaiye hátiyare fare, thiañe fare, rote fare, sole fare, morise fare, ze zedún fare hédún modot goríbo. Zodi ke tuáñra toiyar óiyo, toiyari deháile. Ye tuáñra de hánar toiyari goródde, 12 thiañ racón dito, 6 thiañ der. Hotá híba hoódde. Hotá híba hoilé tará soli modot goríbo de, otto aidde mac loi de 12 thiañ dibo tuáñrare. Hái hái zindigi bosór kemor mazé fuain biyo. Bangladecór mazé ze midiyat fúno, hé midiyar mazé hoódde Ruáingga fuain biyat barik. Moloi ókkole hoór Ruáingga fuain biyat barik. 12 lak 80 liya, 14 lak, 8 bosóror mazé ya 2 lak fuain biyaiyé uthé. Ar muúmikká 10 bosór táile ar 4 lak biyaibó. Ei Bangladecór kemor zaga yían, yíanor mazé manúic añçibó né ar? Tuáñra decót zaibolla de no sór. Decót zaibolla sór en hoilé 8 bosóror mazé tuáñra fous hodún toiyar goijjó, tuáñra hodún mojjut óiyo, decór mazé larái goittó zaibolla, tuáñrar hók loibolla, tuáñrar genocide goijjé de, tuáñrar maa boinaindóre rape goijjé de, inor bodola loibolla hozon toiyar óiyo tuáñra? Mor Ruáingga maa boinain baf báiyain, mor torfóttu onoráre beci, beci, beci gorí aros gorím de. Añárattú 9 bosór giyói de, inor mazé añára ek kada hañi fáça de zurai no fari, ek kada hañi fáça decór mazé zaibolla añára nize baze dilor mazé toiyar, dilor mazé báfana sóta no fari. Añára muúmikká 10 bosóror mazé ki goijjúm de yían báfa sinta goríyum. Añárattú duniyare zuab di fara foribó. Ó mor Ruáingga zati ókkol, añárattú zuab di fara foribó. Tuáñra 9 bosór mazé genocide háiyore tuáñra giyó bóle tuáñra 9 bosór mazé ki gorí faijjó? Tuáñra toiyar hodún óiye manúic? Tuáñrattú duniyattún eilla mujahéd ókkole modot goríbolla tuáñrattú ki asé? ARSA asé de né? ARSAr mazé 2000, 5000, 10,000 manúic asé de né, asé de né? Híine ki goríbo? Tuáñrattú 9 bosóror mazé 9 lak toiyar gorá foittó, 9 lak. Maiyafuain morotfuain fottí ekzonottú toiyar ói zagói foittó Arkanor mazé larái goittó zaibolla, añárar maa boinaindór bodola loibolla, añára nizor bodola nize loi faijjum né, añára to maiyafuain zaile ki ói larái goittó? Acá gorí de muúmikká híyan báfiyóre tuáñra fottí ekzon toiyar ói zaiba bóli. Añár hotáre eddúr mazé fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain zetará mor biri biri só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Romzan mubarek.